Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. I really appreciate you. Thank you for being here. Ndiyanithanda bethunana. Masirevieweni uMarried at First Sight episode 6. Oh esethu mntanasekhaya. Oh ndiyakuvela sisi. Upakishile umapakishana uPrince. Bena sicela camera crew ikhisibonisa ibheki zikaPrince. Ezi bheki zalo mfana zihlale zipakishiwe, impahla zakhe zihlala phi, azihlali wardrobe-ini, iibheki zakhe zihlale zipakishiwe. Le nto avela abe ready angene ekamereni afike athathe ibhegi. Nibokhe nisibonise benanezi bheki zakhe ke sizibone. Hayi ndinayo into ethi akanazo impahla ezisewardrobe-ini, lo uredi ukuhamba nanini na ngento nje encinci efunisa nje uba makuhlalwe phantsi kuthethwe, athathe impahla aphuma ahambe. Yebethuna naye ngomnye umtshato lo. Jonga ifemeli kaEsethu izodibana nabo. Uyayazi loo nto le ifemeli izodibana nabo and then isuka all the way u-aunty udrayivile all the way from Eastern Cape just to honour this meeting. Uphi ke yena ke iphi ipakishile idiva ihambile. Inyanisile ifemeli kaEsethu uPrince uyabadisrespecta ngale nto ayenzile. Uzicingela yena yedwa. Andiboni nento engako, andiyiboni into ikwatisayo le ibangela uba makade apakishe. As for adabizo eSethu nge-B andizukwazi uyibiza. Yho I was livid. Bendiphakame ndime ngeenyawo, bendiphambene ndithe ru. This guy ucinga fanuba ungubani kahle kahle. Igunya lobiza eSethu kanjalo ulithatha phi? Yhe usile mani lo mntu lo usile. Lo unesifuba esikhulu uzicingela fanuba uyi-the it guy. Lo unesifuba esikhulu ungathi utya isamente. Yho soze ndiphinde ndimthande, hayi soze noba ngenza ntoni. I hate this guy, ndiyamzonda nje. Akazazi uba eSethu yiprincess. Yiprincess eSethu layifumeneyo nje bemtritha kanje. Sibekile nje sam istempu. I hate uPrince and I'm not gonna ever like him again. Umsindo nje bendinawo uzicingela fanuba uyintoni. Hayi akaziphitshanisa akazijonge esibhilini. Mbi ngapha, umzimba wakhe mbi, une-attitude embi, akho nenye nje into ethandekayo njengaye. Makangazicingeli fanuba ukhona nje into ayiyo. Kwa ii-points ezacinga fanuba unazo uzinikwa ngobeno-eSethu. Makakhe angalinge acinga fanuba uEsethu umenzela ifavor. Nope, akamenzeli ifavor. eSethu is too pretty for you boy. Unenerve, you have a nerve. Ufumana i-call wena for 1 hour uthethe uncebeleke i-hour yonke enze zonke izinto ancoma amanye amantombi uba mahle. Yeyi hayi mntakabawo sisikhulu esi. And ufuna umenza uEsethu azifile small. Ufuna ukuthi yena jump. Hey hayi expect Shem should really do something ngalo Prince lo wabo, because kaloku eSethu oko ekhala nje kulo mtshato. She really doesn't deserve this. And ke ii-dangers zokubeka uEsethu kulo mtshato, siyayazi uba uEsethu usuka kwi-abusive relationship and then i-expect zicinga fanuba iplani erayithi leyo zombeka noPrince zimbuyisele back kule ndawo imnyama ebekade kuyo. Hayi guys, iba buhlungu mna intliziyo yam xa ndibona uEsethu ekhala. uEsethu is a loving person and ufanele ngumntu azamthanda, azamhoya, azamphatha njengeqanda, and uPrince is none of those. Uyadelela uPrince, uyamdelela kakhulu eSethu and then udlulisile ngoku wazodelela nefemeli kaEsethu kungaveli xa kufuneka evelile. Imagine umntu u-aunty ozodrayiva from e-Eastern Cape eze kule meeting and then ungizi wena ungafiki kodwa kuziwe kuwe. This guy akekho ready nje for umtshato. Andimazi bezokwenza ntoni apha, andimazi. Bezofuna uba famous, bezofuna ifame, mhlawumbi ikhona le nto ayipromothayo. Jonga uNompumelelo noHlulani. uNompumelelo hayi ukhulula kuziringi, akapheki xa ethanda uyapheka athi seyiphekile angaphaki. Akathandazi, akekho happy, she's grumpy, she's moody. Yeyi kuningi nje, kuningi. uHlulani u-irritated Shem. I mean iringi xa nixabana isuke ikhululwe yintoni na Nompumelelo noPrince? Nizikhulela ntoni iringi kanti nisicaciseleni? Nase naneengqondo zesele nje nobabini. And ke mna kundibuze why ndingazange ndithatsheke, because ngoUNompumelelo akhalayo azange ndithatsheke nje nakancinci, akhange ndifile kwanto. Ndise ndahleka nje ndambuza uba, ndazibuza phakathi ndathi ufuna ntoni, i-high five? Yho
And I love it for uHlulane Bethunana for showing i-kindness kuNompumelelo when she was hurt and crying cause yena ubefeyilile ukubonisa uHlulane i-kindness. So ndiye ndayivuyela kakhulu uHlulane xa noko emkhathalela and then wamhaga. Oh Bethuna Hlulane, yena uNompumelelo wasishiya nje ne-taste embi emilonyeni yethu esingakwazi nje uyilibala. I love that ifemeli yakhe iye yamgrila kuNompumelelo cause bayamazi ngumntwana wabo akhange bamyekele nje. Naye uHlulane uSpicy ndikujongile wena Hlulane, uyakwazi uHlulane, unalaa nto yokugalela ityiwa enxebeni athi nje tsa ungamjongi uHlulane, ungamjongi umozelele. Uyakwazi uHlulane, uSpicy uHlulane, ndikuxelele ke mna ke. Le yoba athi kuNompumelelo iringi ungayilibali utsho ngoku ifemeli yakhe seyilapha ebethena zangatsho before ifemeli ifika. Uyayibona uba naye uyakwazi uba ufuna into ethethayo. Hayi nawe Hlulane, nawe Hlulane ungazenzi ngcwele sikujongile xa kwasawena. And also xa uHlulane engena endlini esuka emsebenzini akhange uHlulane ndimve mna ebulisa. Xa ungena benani ubumke imini yonke ungekho, uyangena endlini ufike uyabulisa and then awunothi ungena uchwechwe and then emveni koko uhlale phantsi. Uyabulisa ubuza abantu babe besele kanjani and then naye lo mntu in return uzawuthi hayi besisele kakuhle atsho akwazi ke ngoku ukubuza uba ilanga lakho wona belinjani, usebenze njani. I mean i-communication iqala kanjalo. That's how communication should start. Xa uzawungena endlini uchwechwe lo ulapha ngaphakathi expect uba yena makathini. Hayi suka nani guys, nani Hlulane, nawe Nompumelelo nobabini njani anifanelenanga. uNompumelelo nawe uyapheka ngemini yakho othande ngayo uyapheka, but why ungapheki ungaphaki? I mean why ungaphaki usuke uthi kuHlulane if uyakufuna ukutya ziphakele? Isuka phi naloo nto le? I promise you if ubuphakile uHlulane ukutya beza kuthatha kutya, but ipride yakhe ayikhange imalawu uba makaphakame uyoziphakela. But uba wena ubumphakele ze unkosikazi wakho abeke ukutya phambi kwakhe uHlulane bezathatha ukutya kutya. Nawe Nompumelelo, hayi ntombazana, ziseninzi izinto esafuneka uzifundile Nompumelelo. Uphila nabantu nje uNompumelelo awukwazi. And ndikuve usithi okutya ukuphekileyo kukwe-2 days. Ukutya kaloku uyakuphaka mos ukugalele kwii-containers then ke ngoku kuthathwa imbiza kugalelwa amanzi embizeni so that izobe ithamba in a meantime. So xa uzawuyeka ukutya phaa embizeni ithini iplani yakho? Khawufane ucinga ipapa xa uzawuyeka ihlala embizeni idibane ihleli embizeni. Xa soyiphaka ke ngoku ukutya uthi kokwe-2 days uzokuphaka kanjani ipapa seyibanda? Hayi Nompumelelo nawe ma, nixatyaniswa nje zinto ezincinci ezingenamsebenzi. I mean ukubulela xa kutyiwa loo nto le siyayazi, sikhule kubulelwa sisebancinci sesikolweni nasekreshi. Siyayazi into yoba before kutyiwe as umpheki uyabulela for ukuba makutyiwe. Ayiyonto ude uyixelelwe leyo and futhi ayixoxisi ayixabanisi, nilelwa nje iinto ezingekhoyo nina ezi-irrelevant nje nobabini. I feel both uNompumelelo and then noPrince hayi bazi-drama queen and king aba bobabini. Bafuna nje ukucengwa yet bona abakwazi ucenga mntu. In fact abamazi nje umntu Clara. I feel sorry for uEsethu. Yho shem uEsethu. And uHlulane lo andikho worried kakhulu ngaye. uHlulane uyakwazi uzimela, uyakwazi uzithethela, unayo laa nto yokuthusela athi hayi yeyi ungandenzi njalo. So andikho worried njengoHlulane, ukuzimela uyakwazi. But for uEsethu hayi shem ndiyamfilela uEsethu kakhulu. Okay guys, mandibe ndiyibeke apha le video yanamhlanje. Ndizawuphinda ndibuya, ndifuna uyenza ibe nde kakhulu, ndizawusokoliswa kukuyilowuda xa inde kakhulu. Ndizawuphinda ndibuye no-part 2, ngu-part 1 lona. Ndizawuphinda ndibuye no-part 2 ka-O'Brien noLorinda plus uMatsidiso and Lisiba. Ndizawuphinda ndibuye ne-review ka-part 2 yendenze bona bobabini. Thank you so much for watching. Come back for part 2. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, bye for now.